nombre es Alejandro Schnarch, soy de nacionalidad chilena, he sido ejecutivo, profesor universitario, consultor y autor de varios libros, y quiero invitarles al curso Creatividad, Innovación y Marketing, donde hablaremos de estos tres conceptos que generalmente se tratan por aparte, pero que están íntimamente relacionados cuando estamos hablando del éxito de las organizaciones en estas épocas de pandemia. Creatividad para transformar empresas, buscar nuevos productos y oportunidades. Innovación para transformar estas en verdaderas ofertas de valor en empresas, modelos de negocio, y marketing, naturalmente, para que estas innovaciones sean aceptadas por el mercado. Los espero pues en este curso en el cual intercambiaremos experiencias, comentaremos modelos, teorías y fundamentalmente con un enfoque muy práctico. Gracias.